Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer den duebele Possessiv. Dat ass net einfach. Ëm wat geet et? Dir hutt hei uewen déi Wierder dem, dach, seng, säin, hiren, hir, hiert, an déi musse mer elo richteg asetzen. Dat ass dem Tom oder dem Chantal säin Auto. Dem Tom ass männlech, dem Chantal, dat ass de Virnumm vun enger Fra, mee Virnimm vun enger Fra, déi si sächlech. Ah jo, dem Chantal säin Auto, dat ass dem Tom oder dem Chantal seng Fra. Dem Tom, männlech, dem Chantal, sächlech, seng Fra ass weiblech. Dat ass dem Tom oder dem Chantal säin Haus an dat ass dann och sächlech. Am Franséische géing een dat wuel iwwersetze mat C'est à Tom sa maison. Kann een och soen, dat d'Haus vum Tom. Net gären. Also wann een eng Persoun huet, e Mënsch, da seet ee meeschtens, dat ass dem Tom säin Auto, Haus, whatever. Mir kënnen dat och an de Pluriel setzen, dat sinn dem Tom, dem Chantal seng Haiser. Ganz spannend gëtt et, wa mer dann och nach kee weibleche Virnumm hunn, mee lo eng weiblech Persoun, dat ass dar Nopesch, féminin, hiren Auto oder dat ass dar Madamm Weber hiren Auto, dat ass dar Nopesch hir Mamm, dat ass dar Nopesch hiert Haus. An dann am Pluriel, dat sinn dar Nopesch hir Autoen, dat sinn de Museker hir Instrumenter. Jo, dat ass vill Theorie an dat ass definitiv net einfach. Komm mir kucken eis elo mol e puer Beispiller un. Also, dat ass dem Här Conter, männlech, säin Hond. Dat ass der Madame Conter hiren Hond. Dat ass dem Tom, Bomi ass weiblech, seng Bomi. Dat ass dem Chantal säi Bopi. Dat ass der Direktesch hire Mann. Ja. Direktesch ass eng weiblech Persoun, also hei ass et och en Titel. An dann soe mer hir, hiren, hiert. Dat ass dem Direkter seng Fra. Direkter ass männlech. Dat ass dem Hond seng Léngt. Sa laisse, la laisse de chien. An dat ass dem Chantal. Erënnert Iech drun, Weiblech Virnimm si sächlech. Dat ass dem Chantal seng Decken, sa couverture. Dat ass dem Noper säi Vëlo. Dat ass der Nopesch, dat ass erëm en Titel, hire Vëlo. Dat ass der Madame Conter hiert Meedchen. Meedchen ass sächlech. Dat ass der Madame Conter hiren, an de n fält ewech, hire Jong. Dat sinn de Kanner hir Spillsaachen, dat ass e Pluriel. Dat ass de Kanner hir Mamm. Dat ass de Kanner hir Mamm. Voilà. An dat ass de Kanner hire Papp. Papp ass männlech. An dat ass. De Kanner hir Bomi, dat ass weiblech, Grand-mère. Wou ass dem Chantal säin Handy? Wou leien dem Chantal seng Schlësselen? Jo, oder och op am Deel vun der Grammaire vum Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A2, Säit 142 hutt Der do och nach méi Erklärungen. Definitiv net einfach. Do komm mer kucke lo mol ob mer alles richteg ausgefëllt hunn. Hei ënne riets ass de bloe Knäppchen. Een, zwee, dräi. Bravo, alles richteg. Mir sinn déi Bescht. Voilà. Sou. Trainéiert et, ech weess dat ass net ganz einfach an dat ass och elo net eppes Rares, hein, dat ass näischt Rares, mir soen dat tatsächlech esou. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.